Malawi Today. Ya muli bwanja Malawi nonse konse kumene muli. Uthenga umaka ukupita kwa anzathu amene tili mdziko la South Africa. Ya pali dongosolo limene akonza a Home Affairs pofuna kugwira anthu obwera ngati ma foreigner. Ndeno tati tiziwisaneko chinthu ichi. Apanga dongosolo loti aziziwa nyumba zimene akukhala ma foreigner. Ndeno akumayenda m'makomo ya kumapereka zinthu ngati zakumwa ya Coca-Cola ma 2 liters. Ndeno akafika pa nyumba ina iliyonse akumakupasani botolo la Coca-Cola la 2 liters, akumatenga nambala yanu komanso akumafunsa house number, akatero ukumasayina. Ndeno zimenezi akhala akupanga madera osiyanasiyana, komanso ngati kwathu kuno anabwera lero ndipo apereka Coca-Cola ma 2 liters madera osiyanasiyana dera la kwathu kuno. Ndeno chimene ndikufuna ndipempheko Amalawi anzanga ngati nkotheka kuti mukaona kukubwera anthu ozagawa zinthu, sakusankha akugawa ngakhale anthu apompano komanso anthu obwera sakusankha ya kupereka kwa wina aliyense, koma akumatenga nambala, phone number komanso kufunsa house number. Ya ndeno tikakumana ndi anthu ngati amenewa ngati atabwera m'manyumba mwathu, chonde ifeyo ma foreigner tisatenge nawo, tisalandire nawo. Chifukwa chani? Ifeyo mwachisazo ngati Amalawi mayina athu masanemu ndi osiyana kwambiri ndi mayina anthu akunoko. Ndeno mayina awo amatha kuziwika kunena kuti zina ili likhoza kukhala la munthu wa ku Malawi, zina ili likhoza kukhala la munthu wa ku Zimbabwe. Ya ndeno zisisi ngati zimenezo ndi zimene angatipezere kuti adziwe kunena kuti nyumba yakuti kuli foreigner, nyumba yakuti kuli foreigner. Ndeno akhala akubwera. Enafe talandira kale kuti sitimadziwa, ya komano tadziwa titasinidwa khutu. Ndiye sitinafune kukhala chete, ngati ineyo sindinafune kukhala chete, ndafunabe kuti ndaziwise Amalawi anzanga konse kumene muli. Mwina kwanuko zikhozanso kuchitika. Ndeno ndafuna kuti ndikudziwitseni kuti uthengawo tiyeni tikaulandira ya tiupitise magrupu osiyanasiyana, makamaka magrupu amene ali affected ndi Amalawi, amene muli Amalawi ambiri, kuti uthengawo audziwe. Kukabwera zolandiralandira chonde musalandire. Ndikukamba za kuno ku South Africa. Kukabwera zolandiralandira chonde musalandire. Chifukwa mukalandira akulembani dzina lanu komanso mulembesa phone number yanu, street imene mukukhalayo, house number, ndiye zonsezo mukupereka address ya malo amene mukukhala. Chonde ngati kwanuko sizinafike mwina tsiku lina lililonse, nthawi ina iliyonse zikhoza kufika. Kwa amene tatenga kale
tingopemphera Mulungu kuti atiteteze. Inunso mukamva audio iyi tikupempheni kunena kuti mutipempherere kuti ya programu imeneyi akamabwera Home Affairs zitiphonye. Tiyeni tikondane na Malawi, zinthu zikachitika tidziwisane mwa msanga. Ndiyeno uthenga umene ndinabwera nawo ndi umenewu, chonde tisaunyozere. Ndakamba kale kunena kuti kwathu kuno anafika lero ndipo amagawa ma 2 liters a Coca-Cola, ndipo sakusankha kuti uyu kaya ndi foreigner kaya uyu ndi wapompano, kupereka kwa wina aliyense mwachimwemwe ndithu mwachisangalalo. Ndiye uthenga wangawu chonde ugwiriseni ntchito, atumizire na azinzanu kuti akaulandira akhale osamala. Tisalandire mphaso ina iliyonse imene kuchokera kuboma. Fa galimoto imene kupereka monga mwachisazo kuno ndinabwera galimoto ya Coca-Cola. Inabwera galimoto ya Coca-Cola kuzapereka ya zinthu zimenezi. Komano ndi connection ya yochokera ku Home Affairs kuti aziziwa kuti pakuti pakukhala foreigner, pakuti pali ma foreigner, nyumba yakuti kuli ma foreigner, cholinga choti mwina atha kumabwera usiku kapena masana nthawi ina iliyonse. Ndiye tiyeni tithandizaneni kuuzana uthenga umenewu kuti ufikire madera osiyanasiyana. Langa zina ndine Alex Me Too. Uthenga umene ndinabweresa ndi umenewu. Mukhale ndi tsiku lopambana. Mulungu akutetezereni konse kumene muli. Tipempherereninso nife amene talandira zinthuzi chifukwa cha kusaziwa, kuti Mulungu atitetezere. Zikomo kwambiri.